Selamat pagi bosku. Sekarang saya ada kiriman paket lagi bosku. Baru aja pulang ini ya dari terminal ngambil paket. Ini saya dapat paket anakan burung kurang lebih ada 10 ekor lah ya. Mari kita unboxing bosku. Ini paketnya ini. Ya ini ya paketnya. Baru aja turun dari base bosku. Mari kita unboxing bosku. Oke. Mari kita buka bosku. Ini juga ada burung mistis bosku. Ada burung mistis. Mudah-mudahan aman semua bosku, hidup semua ya. Kita buka kotak yang paling atas. Yang ini isinya burung cigun bosku. Burung cigun ini ya. Aduh, lepas satu bosku. Oke bosku, lepas tadi satu bosku. Udah ketangkap tapi ada 9 ekor ini cigunnya bosku. Ini ya, ada 9 ekor cigun asli Semeru bosku, ori Semeru. Udah lumayan besar bosku. Kita masukkan kandang aja ini bosku. Besar udah bosku, tapi masih ngeloloh ini bosku, lagi dikit. Mungkin udah mulai belajar makan kayaknya. Cigun masteran handal bosku. Yang minat lewat belakang aja bosku ya. Ini kiriman dari Jember bosku. Cuma pengambilan barangnya itu dari Lumajang. Soalnya burung cigun itu banyak sekali peminatnya bosku, makanya saya berani stok banyak. Nanti meskipun nggak laku, kita cetak sendiri bosku, meskipun numpuk bosku. Ini kayaknya yang 3 ekor ini kayaknya baru-baru belajar nangkring, lemes sekali ya kakinya.
3 ekor terakhir. Monggo yang minat bosku ya, langsung lewat belakang bosku. Stok melimpah bosku, mumpung ada ini ya, soalnya musiman ya bosku. Kalau nggak ada, benar-benar nggak ada barangnya, makanya saya berani stok banyak ini. Ini bosku stoknya kurang lebih ada hampir 20 ekor kayak ini. Nih, ini bosku. Ya, ini. Ada yang baru belajar nangkring, ada yang agak lama nangkringnya, mungkin sekitar 3-4 harian udah. Yang agak lama itu ya, yang baru nangkring mungkin sekitar 1 atau 2 hari. Ekor paling panjang kayaknya masih di 2-3 cm. Oke bosku, kita buka kotak selanjutnya. Ini bosku, masteran menakutkan bosku, masteran menakutkan ini ya. Kita buka dulu. Bagus sekali packingnya ini, rapat ya, rapat sekali masnya yang packing dari Jember itu. Burung apa ini bosku? Ayo bosku, tebak bosku. Kita buka dulu bosku solasinya ini. Kita buka, kita lihat burung apa kok sampai satu kerdus sendiri dia bosku. Ini bosku, burung apa ini bosku? Ini bosku ya, weh, besar sekali bosku. Mulutnya bosku, besar kali bosku. Ini burung gagak bosku, burung gagak ini bosku, besar sekali bosku. Baru pertama kali soalnya bosku, baru lihat saya. Maaf ya kalau sedikit terkejut dikit. Ini pesanan orang bosku, pesanan orang ini. Weh, besar sekali bosku kakinya bosku. Saya nggak tahu kayak apa ini telurnya ya, mungkin kayak telur dinosaurus bosku. Ini sebelahnya ternyata ada lagi bosku, masteran handa lagi bosku. Pi jantung pisang bosku, pi jantung pisang, masteran kongslet bosku. Ini memang saya bikin video pagi ya, udah waktunya burung bunyi makanya berisik. Konin di belakang saya. Ini pi jantung pisang ini ya. Ini gagaknya bosku, besar bosku. Saya nggak tahu apa yang mau dikasih makan, apa minta sate kambing dia. Ntar saya mau tanya pengirimnya
cara ngasih makannya gimana. Barangkali teman-teman ada yang pernah ngeloloh gagak bosku ya, minta tolong komen di bawah bosku supaya hidup burungnya ini bosku. Ini besaran dari anak ayam ini bosku, masih anakan nih, kurang besar tangan saya bosku, kepalanya aja hampir setengahnya kayaknya, setengah tangan saya. Baru pertama saya lihat ini bosku burungnya, burung gagak sebesar ini ternyata anaknya ya. Oke bosku, nanti kita lanjut lagi gimana perawatannya burung-burung yang baru datang ini bosku, burung gagak sama cikunya. Ini besar sekali bosku. Oke, terima kasih bosku. Jangan lupa subscribe bosku ya, biar saya tambah semangat bikin video. Jangan lupa like, komen, dan share dulu bosku, biar mantul. Oke.